ini dulu. Oh bedog enggak? Oh iya. Kudu batuk kesehatan dia. Bedog aja ada. Soalnya ya tadi ngeliat HP aja. Oh, coba dagang tuh gitu. Oh ya sih ini udah oh bisa ditelepon ya. Jadi kita sambil dulu ya tiris. Oh itu hangat. Kan ini lah. Alhamdulillah ketemu sama Baraya di depan di sana di belakang ya. Sama kenalan tadi namanya Mang Eben. Kalau mau ke sini tanyain aja Mang Eben. Jadi di sini udah ada kalau ini malah kuncen ya, kuncen lokasi ini ya namanya Mang Eben. Jadi kita kalau misalkan mau ke sini biar aman, biar nggak apa-apa di tempat ini katanya tanya aja nama Mang Eben ya teman-teman. Jadi kita bisa Ebennya 3 kali ya, Eben bebas jangan pakai tok. Jadi kita mau nginep di sini juga aman ya teman-teman. Kita nanyain si Mang yang dijamin kalau nanyain Mang Eben masuk sini nggak gratis. Jadi masuk sini bayar ya teman-teman, paling bayar parkir. Kalau ngecamp beda lagi. Kalau nanti mau pasang tenda ngecamp itu bayarnya beda lagi ya. Suhu hujanan mah kok mie ya cagerna teh. Jadi teh lenyit. Oh di kamu oh bener cepatnya. Wah terasa ya apa teh. Nah cuma utek-utek kan. Getek kan betul naon angin. Berdarah langsung. Nah, kita di sini mau ngambil dulu tanaman bawang-bawangan ya, lihat. Mau minta ya. Nah ini mah nu wantur ya. Jadi dari wantur mah bebas gitu kan, mau minta juga nggak apa-apa ngambil juga soalnya ini punya wantur. Wantur minta sok ya. Wantur bagi bawang. Tuh yang penting saya udah izin ya sama wantur ya. Cuman seginilah ngambilnya juga nggak apa-apa. Dah imam masih kena halalnya entah haram. Tuh. Udah baliknya kan? Oke. Dengan lebaran tahun baru. Merebus pakai bawang daun. Mantapnya. Pokoknya mah kalau di alam pegunungan seperti ini mah apalagi habis hujan makan mie rebus. Mantap ya, badan anget. Oke, bumbunya langsung disatuin.
50.000 kan 50.000 oh ini beli mana anak untuk ini udah kabelin tak panas karena ini aku bersih. Ini rebusnya udah jadi ya teman-teman. Waktunya makan. Tuh, ininya udah jadi ya teman-teman ya. Kita akan langsung habek ya. Di belok tuh. Jangan lupa pakai nasi anclomkeun. Nah, gitu. Oke teman-teman, waktunya makan. Sama-sama kita doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Mantapnya. Jadi di tempat ini kalau makan gini, pedo, pokoknya mah mantap. Pedo juara pokoknya mah. Mie rebus biasa jadi siga mie menang di toko. Iya, budaya di Jogja. Masih hujannya. Kan nggak karet punya. Ajukut. Jadi warga sini ambil apa kayu pakai motor. Jaragoan. Padahal jalan licin gitu.